Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Koma ndisanafike patali ndiyankhula ndi anyamata anga muli apo. Tijambulise chithunzi sana choke pa. Ndabwera ndi uthenga wanu ndikunena izi chifukwa mawu akulu kwambiri amene ndabwerera pano. Ndi aino achinyamata komanso mafumu. Ndipereka ulemu wapadera kwa olemekezeka retired Chief Justice. Nemosunga nthawi ndipereka ulemu kwa mfumu athu amene mwatiyankhula pano komanso mafumu onse amene mwapereka ulemu kusonkhano umenewu. Ndipereka ulemu kwa onse achinyamata, azimayi, azibambo, atsogoleri a Chipani. Zikomo pobwera kuzatikhazika. Ndimafuna mwapadera ndi athokoze apisi athu chifukwa chobweretsa bambo Nkhunda panopo. Ndathokoza kwambiri. Amene tinali ku UDF tikukumbukira bambo Nkhunda tinagwira nawo ntchito nthawi yayitali. Ineyo ndikuthokozeni bambo Boston. Nthawi ino siyonsekera ena panja. Osamanena pa Chipani kuti takwana, Chipani samakwana. Kumatsegula chiseko aliyense alowe. Ndipo chifukwa chache ndikwathokoza nanga awawa kuti lero mwasegula chiseko kuti alinati asibale anu asako. Ndikuthokoze Mulungu mafumu. Chifukwa cha siku limene Mulungu watipasa kuti tikhoza kukomana. Ndikufuna ndiyambe ndikunena za ziko mmene lilili. Mmene anenena bambo Chakame, ife tinakuzana mwambo wamphamvu. Simuzamba ku People's Party anthu akukangana. Simuzatimba tikumenyana. Simuzationa titanyambula zikwanje. Ndipo simuzaona tikunyoza mafumu. Timalemekezana ndipo timakondana. Ndipo anyamata athu awawa ndi anyamata akhalidwe. Yewona nemezeka mafumu. Ine sindibwera pano kuzanyoza wina aliyense yani. Ndangobwera kuzanena uthenga mmene tikusionera ife ku People's Party. Kodi zikuyenda. Olemekezeka mafumu. Shuga uja mmene ine ndikalowa president zitavuta ku Malawi anali atakwera kufika 1000 kwacha. Ndipo anthu akuyima ku makiu kudikira shuga. Nditalowa ine namusisa kuzafika pa 300 kwacha. Ndizotani? Kukhala nsomoyo wabwino muno Malawi ndizotani?
sopo osambira ndi amene ujamwe anena kuti waposa 1000 kwacha. Mafuta opikira ali 16,500. Ndiye kuno kwa Kauma chifukwa nthawi zina timakunyozani kwambiri anthu makuka. Kodi akungolala papa kulilira shuga, angaziwe shuga, ali nayo ntchito yanji shuga. Shuga timathira phala mwana akamadwala osamatinyoza. Shuga ipama kuka kuti mapika mandasi nkumagulisa nkumatola limodzi osamatinyoza. Olemekezeka maida bambo ndiye buledi koti ife sakutikhala pano wafika pa 3,000 ka 4,000. Ine ndasuzumira mawindo amene ndimabwera kuno mbatata ndati katambata ndiye tigwira mtengo wanja Malawi. Olemekezeka maida bambo ndikunena sinabwera kuzanyoza munthu, ndikuyankhula dziko lonse lapansi a World Bank anapanga kafukufuku amanena kuti kuno ku Malawi anthu 70% akukhala mu umphawi. Ndiye kuti munthu ngakhala sakufunsani kuti zikuyenda sizikuyenda zinthu sizikutani. Dziko lonse lapansi laona kuti ife zathu zatisalira chipako chatisalira. Olemekezeka maidi abambo ndiye anayang'ana this week now akuti minimum Malawi panopo anthu ovutika akukhala pa $3 a day. Ndiye ngati akukhala pa $3 a day poyamba paja inali $2. So pano ngati $3 pa siku ndiye kuti ifeyo Malawi 80% so pano tili pa umphawi. So pano anthu ife tili 21 million. So pano ngati tili 21 million 80% ndiye kuti anthu amene ali pa mtendere ndi 5 million. 5 million ndiye ife amadya bwino. Anzathu onse mukukulukutika. Ndikafunsa kuti sikuyenda. Ndanena ndine zatisokonekera ife. Malawi zasokonekera basi. Ndipo uthenga umene ndabweresa mafumu ndi wakuti tinakhalapo apapa posokonekerapo zinamba zatisokonekerapo kale. Ndiye ine ndikamanena mati akusamalika sindikusamalika. It is not rocket science to change this. Izizizi abati kutusapa sikuti ndipo vuta kuchokapo pangofunika kukhala pansi kuupeza mtima kuyang'ana sogolera amene anachitapo experience. Pachizungu amati proven leadership. Ndikunena lanji izizi obwera kuzapempha mavoti alipo ambiri. Ndiye azibwera kuzapempha mavoti acha akamaza kupemphani mavoti muziyafunsa kuti kodi izo mukunena kuti muzapangazo munapangapo kuti. Watuyo Joyce Banda pamene ankalowa president tilipo mpapa shuga kulibe, chimanga kulibe, magesi kulibe, mafuta kulibe, tikugona filling station. Pokona 100 days Joyce Banda anapanga salu special tinavina museo kupondwerera kuti dziko lichala pulumuka. Olemekezeka maida babo ndabweranso nalitakana ineyo ndati sindibweranso basi chitani koma somana kukhala pansi kuona kuti toona nitweti zijazi zabwereranso Amalawi aja akuvutikanso. Ino amayi Banda musakane ndiye bambo Richard Banda anandifunsa kuti kodi ukufuna mulungu yachitoenda ndi miyendo azakuuze mauthenga wakukuuza anthu akuzunzika Malawi chitapo kanthu. Ndienda bwera mukakumana nawo neba mwauza kuti wabwera mayi uja wabwera ndiponso waponda mwala. $6.2 million ndi amene alibe chakudya panopo.
Muna muziko 655,000 mabanja alibe pogona, nyumba zinatengedwa ndi cyclone. Muna muziko la Malawi anthu inflation ili pa 32%. Olemekezeka maindi abambo osateka anthu, osateka munthu kuzitchula kuti ndiwe mtsogoleri pamene anthu 6.2 million akugona ndi njala. Mmene amanenera maiti onke muja kuti kuseka tikusekaku tikuseka zovina tikuvina pasi, koma mumtima nkhawa zili bili tikafikira potani kunyumba. Amfumu mwapereka speech yodabwisa kwambiri. Mfumu yokhala ngati amfumu awawa imakhala yosowa. Ine ndiye ndimatengeka kumana ndi mfumu ngati ndimatengeka kwambiri. Chifukwa anenapa kuti samalani za anthu amayi oloyena fe mutatisiya kaye ndiye mfumu. Zikakhala ineyo ndiye ndimafunafuna mfumuyo ndikayithandizenso. Chifukwa mfumu inayamba yakaniza za anthu ena. Amfumu lonjezo loti muchoke nalo pano, ineyo anacha kuseliku tidyesa. Nipanso sindikunena za pa 16 September next week. Abwera anthu anga ndi awakalakala pansipa, abwera kuseliku tidyesa nawo tipulumutsa nawo kawo. Ineyo ndabwera kuzanena kuti aliyense nakamene alisogolezi panopo akazi wakale kuti njala yachitika chaka chathayi ndi masanje, amene aja ndi masanje, njala ikubwera chaka chino kusogolo. Ndiye amene alisogoleri aliviza kupanga kampeni sakuziwa kuti kodi pa 16 September anthu kwandizadyesa ndi chani amene asisogoleri. Ife ndiye tapanga kale mapulani kuti kodi kulowa pa 16 September, October, November, December, January, February, March, April anthu azakhala ali pa njala yoopsa, kodi tizapanga chani? Ineyo mafumu ndabwera kuzakulonjezani kuti zija zinapanga 2012 ndizapanganso anthu sazapangika. Kodi amene yoyo akamati kuti strategy yache amene wapanga ndiya kuti chani? Ineyo ndikukhulupirira kuti ziko lino tiliphule pamoto pa ifela madya bwino aja tili 5 million okhaja, amene anzatu ali 15, 16, 17, 18 million ovutikaja. Mphamvu zathu zonse ngati ziko tiyang'ane tilunjike maso kwa anthu anzathu amene akuvutika. Ngati tikufuna kuliongola ziko li mafumu, tilunjike maso athu kwa anthu amene akusauka chuluka. Tikayang'ana amene aja tilitembenuza zikoli, koma tikapitiriza izi zokudya tokha kuntunda kuno kumango kunyakuta ila ninu ngati nyenyeswa, ziko ili lipitirira kukhala pamene lili. Ndi ziko la mtundu wanji lokuti osauka ngosaukirabe olemerango tanibe. Olemekezeka maindi abambo ndabwera ndi utenga anyamata. Achinyamata nakamene akudziwa kuti ali zaka 35 kusika ayike mkono mwamba. Amene ali zaka 35 kusikira musimu ndi amene akuvutikaso kwambiri kuposa ina. Akulepera kukwatira ndizikwati tomwe tikulepereka kukwatira. Kuti mavuto amuno Malawi athe tiyang'ane kwambiri kodi achinyamata tikwasamala bwanji. Ndiye kusamala kwake ndikotani. Wina afuna asafune mafumu
Kabaza Malawi kuno anabwera ndi ndani? Kabaza kuno Malawi anabwera ndi ndani? Akuti wina waja amafusa Nyamata amapika chipisi chache ndi akuti tsogolo lako ndilotani ali abazi chipisi chonse nangatitani tizingocha chipisi ndi akuti njinga ya moto sumaifuna ali ndingaipeze kutiko ali Joyce Banda ali zikwakuza bwanji ali njinga zimene umazionazi anayamba nda Joyce Banda namba kumangopereka njinga za ulere yakuti limene lolo linali litiro amene anali president kutiko ndi akuti anali president kudziko kuno 2012 2014 ndi akuti anja zimeneyo nali ndi zaka 8 pangu mukupesa amene timapanga lochi kambaza program ija anaena anali zaka 8 next 16 October 15 October September akukavota akamaka fika kuvota kuja sakaziwa kuti iyi yakhalaba yamanga duku iyi abiti ntira uyuyu ndiye mayankho amavuto anga onse ndamene amanja bwino anzanga kuti program ijatita iyamba tagawa njinga zija analowerera anayamba kugula iwo zinjinga kuyamba kwalemba ganyo Anyamatawa ndi kumayendesa njinga zija ena fe tikamaona tati Anyamata athu akulemera kuyendesa njinga osaziwa kuti ndi ganyo akamayendesa njinga ja ndi ganyo ife amadya bwino tagula njinga 10 15 talemba Anyamatawa kumayendesa masanawa ikamafika maziro kungu aponyera ka 2000 ndalama zinaza kuti ujikira iwe kumapita kunyumba lonjezo Anyamata tikalowa September ine ndikugawa so njinga zina za ulere chimene chindi chipongwe sizikalapo zina zowayenera anthu okutika chonde sizikalapo mabizinesi ena ife osalowerera tili nazo zambiri zimene tingapange koma kuchoka ku ofesi ndikukagula njinga 5 ndikutenga ana okutika ndikuwalemba ganyu ndikumapasa 2000 ena fe mutudente tati atinayambisa programu yakabasa Anyamata akulemera usaziwa kuti ndi maganyu zitha Anyamata mulendesa zanu njinga ibeso mafumu mukwasokoneza kupesera uthenga chonde kuvina ndikapita olemekezeka manja abamo ndiye maloto aina Anyamata ndikumaganiza mukuyendesa timasienta ndikumalota mukuyendesa timaminibasi olemekezeka manja abamo ine ndikumaganiza kuti Anyamatawa ndipangeso programu ndikapanga ija mmene ndikupangira nsonkhano kuno ndiye kuti tentiyo bwezi kuli zisulo kumeneko anawa akamachoka pano Anyamatawa kumakatenga zisulo kumene kucha amene munali ang'ono ndinkagawa ine zisulo amene mukufuna muzikapanga mawindo welding amene mukufuna muzikaendesa garaja amene mukufuna muzikapanga sapato amene mukufuna muzikapanga popcorn amene mukufuna muzikapanga sinjiro amene mukufuna muzikapanga masausage ife ndikupakula madiva zosabuta it's not even rocket science how we made nazigula ndikuzaza warehouse ndikangotapa ndikumabwera nazo pa nsonkhano pano Anyamata ndikumagawana kumakapangira mabusiness muzapite kwa bibi kuja mukafusa mbiri mwaiwaja zida zanje ndizimene napasazo koma sopano companies pamene ndimachoka paja warehouse inazaza tototo zisulo zija ndiye ine kulowa ndati nanga sitonsi Tos Alliance kodi zisulo zija mpaka na lero sizinatuluke
ndiye mafumu ine ndalandula kuti pa 16 tikangoswa chisekocho tikatenga mazisulo zathu anyamata wakuzifuna. Olemekezeka maindi abambo. Kachitatu ndikuti achinyamata aja kuti apange business akhala alandire zisulo zicha afunika ngongole. Ndiye muziwa kuti ife tisapanga loan scheme yoenderana ndi business ngati pali ntchito imene ndapanga ine moyo wanga wonse ndiyopereka ngongole kwa azimayi achinyamata. Ma business anu olandira zisulo kuti azayende azafunika mpamba oyendesera ma business. Olemekezeka maindi abambo pachinyamata pamenepa dziko limene tayandikana nalo atenga malo nkuwapasa achinyamata nkuwapasa zida zolimira za makono ndikumathandiza kupeza fetereza nsika ukagulisako katundu yataupeza kale. Ndiye kuti inu enanu muzayamba kulima musanakalambe kuti ndipapo misika ili rede. Ifetu mai mwala kuyendesa gulu azimayi ndi anyamata ndasikana 650 amalima sabola uja ndi makagula ndine 80,000 kilo 8,500 kilo ndikupa kuti amene mwalima fodya mukugulisa $1 ndi 3,000. ina ndikamakula sabola 8,500 ndiye kuti ndi 1,700 koma ine ndikamakula sabola uja 8,500. Olemekezeka maindi abambo pali mbewu ina imene mukugulisa mtengo umenewo. Ndiye pachinyamata pomwepa yosiriza ndiye kuti kunja kunthawi imene ndinaline mu ofesi ndinanena kuti mukagwira ntchito ku South Korea achinyamata ndakufunirani zintchito kuja. Ndiye ndinapita kuona mmene akuasungirana anzawo ochokera maiko ena ndinanena kuti simupita mukazunzika. Ndiye ndinabwerako ndiye ndinafuna ntchito ku Dubai, ndinafuna ntchito ku Kuwait, ndinafuna ntchito ku Qatar. Nthawi imeneyo ana amene tinatumiza kumeneko nthawi imeneyo adakali konkobe ntchito zake ndimakana ana athu kuchoka muno kukagwira ntchito za nyumba zochapa mbali ndimakana. Koma pa airport asikana wheelchair simungakange wheelchair. Anyamata ku airport kuja katundu uja amati baggage handlers masuitcase aja simungakange inuyo. Olemekezeka maindi abambo amene anapita nthawi imene jali konkobe inetu sindikunena yoti muzikakumba karoti iyayi kumeneko iyayi kumeneko ndikwina ndikunena kwina kumene ndimatumiza ine sibakhala ya munda ya. Ndiye olemekezeka maindi abambo lero lili kukutuli chituli chaja chili pa foni pangapa ndiye apasa bambo Boston kuti aone famu zaisa ndikunama ana ena anyamuka lero waku Dubai. Lero olemekezeka maindi abambo ndiye ine simafuna kulonjeza zoti sinapange pakali pano mene ndayimira pano ndili ndi zintchito 100,000 zopita ku Dubai kwapita ntchito. Akamakuseweresani wina muzingoti pasili pasi pa akati ukupanga chani kuti amene uja waponda mwala amene uja. Olemekezeka maindi abambo sopano azimayi ndi azibambo amene muli young people between 25 and 35 SMEs ma business sopano akulu akuti mukachoka apa ndikunena paja mukachoka apa mukwere pang'ono business itu ndiye ntchito imodzi imene mungagwira ngakhale simunapange sukulu yambiri. Zigayo wanji simungapange zigayo amayi mwale iyayi muulule panopo palibanga kulozeni zigayo mulinazo zingati? Mulinazo zeni mwayimva mwambasikana osamango khala ngati dependence iya olemekezeka azimayi anzanga
olemekezeka azimayi anzanga pakhomo paja ndinuyo pakhomo paja ndinuyo pakasowa nsima anaja amayang'ana ndani pakhomo paja pakasowa nsima amasambuka ndani olemekezeka amayi ndi abambo ine ndabwera ndi uthenga wa azimayi anyanga ndauza koma inuyo pakhomo food security mzimayi ukakhala kuti pakhomo pako pali chilichonse umasimbwatu umazifira kwa umaziwa kuti kaya babu alipo kaya ali kuchito kaya pita kwina kuja amapita kuja iwe mbuyo muno ana wadyesa kuchipatala wapitisa sukulu saulipira akamabwera akamachita zokulambisira mwakuti ayi bambo musadandaule nenda panga kali kodi inetu ndinazionapo ndikamakunena ndikuti musamangokhala ngati mbuzi kuti azikumangirira ndi pachingo akamachoka akabwera kukumasulani ngati mbuzi inenso namba ndasanduka mbuzi nthawi inachi mphamvu kuhane wache uyuyo pamene nadula chingwecho ndi pamene nakumana ndi dadi olemekezeka amayi ndi abambo kutakata geni bizinesi munomo mwakauma muno ndiye mokoma munomo chifukwa munomo ngakhale chikundi uwe ukhoza kugulisa muno ngakhale nkuni ukhoza kugulisa ndiye zimene ndakonza ine ndizakuti tiyambe ndi kuphunzitsana maluso kaye ndalemba kale anthu ayamba kale kuphunzitsa aphunzitsa anthu 8,000 amene aja ntchito yawo yokuphunzitsani kupanga sopo kupanga mafuta ozola kupanga mafuta ophikira kupanga safu kupanga shuga mwandimva azimayi kupanga soya pieces mwandimva azimayi zonse ndatchula apazi anzanu akupanga pakhomo kuphika pleti zonse ndikunena apazi anzanu akuphika pakhomo ine ndaphunzitsa ophunzitsacha kuti akuphunzitseni inu sopo tizipanga toka mafuta ozola siku limene kungoti panopo note simene anenera mujamayi tiwonge note sinali yochepa zimene ndimapanga masiku ano apike mafuta awo apike sopoyo apike brediyo ndiye tikamachita nsonkhanocho tizionesana ngati umboni kuti ndiye tikwala kutiti mwayi wache mwana wanga Aroni ndi amene sakuyima kuno Aroni mungokhonza kosi imeneyo azimayi ako akaumati aphunzitsa sitikudikiranso pa 16 September panopo azibambo nthawi yakwana yoti inunso mutakate mulime mugwire ntchito mukupuke nanunso zikuyenereni zabwino olemekezeka amayi ndi abambo ineyo panopo apart from zimene zophunzitsana ndi azimayi ndizakuti akafuna kupanga geni asasowe ndi belo yomwe chitokhala 1 miliyoni ndiye ndayimba telefoni kumeneko kumene amachita export mabeloko ndati mundithandiza bwanji ndili pa ulendo ukupita kuti ndati ndikubwereranso aligudu ufuna chani ndati mabelo aja zija tinkakamba zija olemekezeka amayi ndi abambo mabizinesi muzapanga kudacha ndino ndiye kuti inuyo ndi maloni ndi luso kuphunzira luso kapangidwe ka zinthu ndikupanga mabizinesi ndikulima chakudya chokwanira ndikulima sabola ogula wakenso ndineyo kaya muli masoya okuthandizani kugulisa ndifeyo mitengo yabwino olemekezeka amayi ndi abambo aneba aja akuwuzani kuti basi amakakuwuzani kuti mukadule chingwe basi mukhale free muzitakata muzidyesa banja lanu muzikhalisa kudya zokwana mwauza kuti iyayi ifeyo watiuza wauzanso mafumu kuti zinthu zitatu kudyesa bongo kudyesa kamwa komanso kulimbisa thupi ndati banja azimayi kudyesa bongo ndikutanthauza kuti maphunziro mtundu wosaphunzira opanda sukulu sungakweze zikolo ndiye ngakhale tinene manifesto ya mtundu wanji anthu ajangokhala sakuphunzira ndizosathandiza olemekezeka amayi ndi abambo chimene chikuchitika kalero seli ife okwerera okulira kumuzi makolo athu amagulisa nkhuni amagulisa chilichonse kumatitumiza ku sukulu lero makolo mukulephera ndi kutumizana ku sukulu kusowa kwa ndalama kusowa ndi chikuni chomwe chogulisa
Olemekezeka mayi abambo ndienda bwera ndi uthenga kuyambira pa 16 September ndikalowa ineyo secondary school muno Malawi izakaya ulere. Sizoona kuti ena aziphunzira ife amene tili odya bwino tiziphunzira ana azathu asamaphunzire. Kudyesa bongo makoleji ana athu kagona mahostel abwino. Kudyesa bongo mabasari. Kudyesa bongo yekuti malone scheme okwanira. Olemekezeka mayi abambo mahostelo okwanira. Tsopano apa pomaliza pake ndipo kuti podyesa kamwa apa. Namba 2 kudyesa kamwa ndikukhala chakudya chokwanira. Kulima chokudya chokwanira. Podyesa kamwa pomwepa ndipo olandira ng'ombe zicha. Podyesa kamwa pomwepa petereza wangongole. Podyesa kamwa pomwepa petereza olandira anthu okutikisisa. Podyesa kamwa pomwepa muno makuka muno ndimene muli umphawi kuposa soka pena kubusa. Akubuza makalowa pachire kachola bonongo. Koma ntawuni muno ndi chira lomwe mulibe. Ndicholinga chathu ifeyo kuti pasapezeka ena muja ndikachitira muja. Ena amene ali akulu othodwa otopa azizalandira be chakudya chaulere meti machitira muja. Olemekezeka mayi abambo amene akulima zogulisa mitengo yabwino. Chaka chimene ine ndinali president ndinaitana ogula Ford aja nkwauza kuti abale yanga ine simbuzi zanu mwapasi mitengo yabwino mpaka na mfumu au kukodi kudiyangi kuja tinakapanga function kudiyangi ndi mfumu aja kuyankhula ndi akuti oyiya oita pesa mitengo yabwino wokoshoniku moti ndakwatira mkazi wina ine. Olemekezeka mayi abambo chachitatu ndikulimbisa thupi. Zipatala zasokonekera mankhwala akusowa. Mwamumva mwana wangalo ni zimene wanenapo. Sizosekesa izili kuchipatala. Ndipo sizakuti mupite chipatala chache chakumuzi. Sindikuziwa kuti zakumuzi zonje zili bwanji. Kungopita apa Kamuzu Central. Akuti mukukachitidwa adimiti ku Kamuzu Central ndi nkhuni zomwe kunyamula kuchokera nazo ku nyumba. Olemekezeka mayi abambo kupita kuchipatala chakudya kulibe. Kale tinkadya katatu pano chakudya palibe. Ngati chakudya palibe mankhwala mati usamameze usanadye kathu. Tikungocha matumbo mipa. Olemekezeka mayi abambo kukaona ku maternity ndiye sininganene pano pagulu tizapanga meeting ya azimayi tizauzane zimene zikupangika ku maternity. Olemekezeka mayi abambo ineyo ndicholinga changa kuti ma civil servant athu azizalipidwa bwino. Manesi kwagwirisa ntchito ngati anthu aziphunzisi kwagwirisa ntchito ngati anthu komanso kwalipira mokwanira. Asilikali athu akukeyala kwapasa masalale abwino komanso kuchita make sure kuti amaranki ambusi achi azikamanga kanyumba kolongosoka kumuzi. Apolisi kwayang'aniranso. Olemekezeka mafumu ndabwerera inuyo. Ineyo ndimabwera kuzapalana nanu ubale mafumu. Ndagwira mwendo. Taona ni mizimu ya Mulungu imene ndinakupasani akuzunzika. Kuti ineyo ndigwira ntchito imene ndinagwira zaka ziwiri. Imene maisimba kuti anapanga bwino munandithandiza ndinu mafumu. Ndipo ndizakulemekezani mpaka kalekale. Chifukwa kupemphani kuti sizoona azimayi athu azifa kubereka. Ndipo munamva. Ndipo munagwira ntchito. Ndipo manambala aja tinasisa pano zabwereranso. Sopano anthu awawa amene Mulungu wakupasani kuti mwasogolere akuvutika akuzunzika. Ine singagwire ndekha ndikudalira inuyo. Koma kuti inuyo tizagwire ntchito imeneyo ndizambe ndi inuyo. Mugone nyumba yosamalika, mukhale chakudya chokwanira, mukhale ndi msahara wabwino. Ngati pali munthu amene anakweza mafumu ndiye ndineyo. Amene anakweza mafumu ndiye ndineyo. Sindingabwere pano kuzokuuzani zimene sinachitepo. Mukuziwa sonoka simukanakhala mafumu kupanda Joyce Banda kukwezani. Ndikupemphaso kwa mafumu inu nomwe ndigwire ni mkono tigwire ntchito
zimandipesa chisoni ndikapita kunyumba kwa fumu kuthawira kumene kuja kunyumba kwathu kuti andikangodya kwa gogo ukafika kumeja kwapezanso mfumu milomo ili mbuu alibeso simaso mphamvu kuzungulira nyumba yambu yanga fumu afolera ndi maplastiki abulaki ngati siti kulemekeza mafumu athu ku dziko la Malawi kuti agone pabwino adye pabwino olemekezeka inayo ndiye kuti ifeyo tatembereredwa tibe mwayi chifukwa mafumu ndi makolo athu olemekezeka mayi ndabambo ndikufuna mwapadera ndipemphe azibusa ngati alipo pano mayi esnati nyilongo mulipo pano azibusa alipo ali kuti azibusa alipo komanso mashega alipo nine ndikumaliza ndinuyo tipempherere ndi dziko lasokonekera tikungokhapana tikungomenyana tikungotukanizana tikudalira inuyo kutipempherera ndipo kutipempherera usatilero lokha mpaka nakalekale kutipempherera olemekezeka mayi ndi abambo ndikwafunira chani mafumuwa ndikunena kuti khalani pansi mafumuwa ndikwafunira kuti tikamange nyumba zogona anthu ngakhale makuka muno ngakhale mundilanda ine ndimamanga zinyumba sizoona kuti nthawi zino munthu azigona nyumba ya mauzi kuti nyumba zathu ziyatimange kuti andithandize ndinu mafumu ndipo pakali pano ndamanga kulimbuli ndamanga kuphalombe ndamanga kuzomba ndamanga kumangochi ndamanga kunkhatabe pano ndabwereranso kwa chemoto kumene kwayinda mazi kucha olemekezeka mafumu ndinuyo amene muti muzandigwire pamkono kwathandiza kuwamangira anthu zinyumba kuti azigona malo abwino ndiye pochoka pano naga alipo apapa ngati alipo amene agona nyumba ya mauzi achoka atakwiya ndithu achoka atakwiya anene kuti Joyce Banda wati akangolowa ineyo bye chani bye chani panopo tichoke ndi maonena kuti bye mauzu tithane nawo mauzu basi ananga bwera nikuti zanjambuli osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.